13 sierpnia wspominamy świętych męczenników Poncjana papieża i Hipolita prezbitera. Poncjan pochodził z rzymskiego rodu Calpurnia. Biskupem Rzymu został 21 lipca 230 roku. Jego pontyfikat przypadał na czasy kontynuacji schizmy związanej z wyborem antypapieża Hipolita. Papież Poncjan wprowadził do liturgii pozdrowienie Pan z Wami, spowiedź powszechną oraz śpiew psalmów. Synod rzymski pod przewodnictwem Poncjana potwierdził ekskomunikę filozofa i teologa greckiego Orygenesa, ogłoszoną przez synod aleksandryjski w roku 230 i 232. W 234 roku cesarz zerwał z tolerancją religijną i rozpoczął prześladowanie chrześcijan. Zesłał papieża Poncjana i antypapieża Hipolita wraz z innymi duchownymi do kamieniołomów na Sardynię. Poncjan abdykował jako pierwszy, prawdopodobnie po to, aby umożliwić wybór swojego następcę. 28 września 235 roku, co jest pierwszą dokładnie zapisaną datą w historii papiestwa, w katalogu Liberiusza z IV wieku. Pogodzony z Hipolitem, Poncjan zmarł na wygnaniu w październiku 235 roku. Jak podaje Martyrologium Rzymskie, Hipolita z kolei po różnych torturach przywiązano za nogi do szyi dzikich koni, które wlokły go po ostach i cierniach, dopóki poszarpany na całym ciele nie wyzionął ducha. W tym samym dniu poniosła śmierć męczeńską również jego mamka, błogosławiona Konkordia, która jeszcze przed nim, ubiczowana ołowianymi knutami, odeszła do Pana. 19 zaś innych z domu Hipolita ścięto mieczem za bramą tyburtyńską i pogrzebano wszystkich razem na polu werańskim. Ciała Poncjana i Hipolita zostały sprowadzone do Rzymu i pochowane przez papieża Fabiana. Poncjana pochowano w nowych biskupich katakumbach Kaliksta. W roku 1909 w katakumbach świętego Kaliksta w krypcie papieży znaleziono grób świętego Poncjana z napisem Poncjan, biskup, męczennik. Módlmy się. Wszechmogący Boże, niech sławne męczeństwo świętych Poncjana i Hipolita pomnoży naszą miłość ku Tobie i umocni w naszych sercach wiarę. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Wszyscy święci, święte Boże, módl się za nami. Bądź nam.